SRD In the darkness you were waiting, without hope, without light, till from heaven you came running. There was mercy in your eyes to fulfill the law and prophets. To a virgin came the word from the throne. Restore us. Fire and wind, come and do it again. Open up the gates, let's heaven on in. Come restore us. Come restore. Fire and wind, come and do it again. Open up the gates, let's heaven on in. Come restore us. Come restore us. Fire and wind, come and do it again. Open up the gates, let's heaven on in. Come restore us. Come restore us. And to reconcile. Maite cingtah ahih manin kipatna i sa ni maw? Kal khat sung tawntung hong tonpih Topa tung lungdam hang ei. Lai Siangtho khat hong sim ning ei. Topa i minthanna puah un. Biakpiaknate kengin a biakinn ah pai un. A siangtho pa a kilah ciangin a mai-ah kun un. Khangtangthu khatna a lian 16 a no 29. Nisim naisim ka nuntakna hong cing hong kem hong nusia lo ka biak Topa ka Pasian, nangma in Topa, hih sun tawntungte ah Topa, nangma vana cia nasepna vawtnate ah nong cing nong kem a Topa, hih nitak hunte Topa, numei hunte ah Topa, nangma nong kipatsah theinate hangin nang tung lungdam thu kong ko hi. Hih sun hun kipatna a zang lai a tawp dongin Topa, nangma hong tonpui tana Topa, nangma ompuina le nangma makainate Topa, ko tungah hong kicingsah tana Topa. Aw Topa, a ngingkhe tu kammalte theampo Topa, nangma deina bang kammal ahi na tu, mite i phattuamna tu kammal ahi ngiatna tu in Topa, nangma nong makai ngiatte deih in leh Topa, hih tu teng theampo kong nget ciangin suan dang muan dang nei ngolin cihna pan thokik ka Topa Jesu khat bek min tawh heh suah ngen kong kiap Topa ka Pathian aw. Amen. Hunte bulletin bangin paito ni maw, khat khit khat. Late namba 107, tang khatna. Topa tungah lungdam ko un. Bang hang hiam cih leh ama hoih a, ama itna kip tawntung hi. Hebrew a lian 5 a neu 8. Amah Pasian Tapa hi napi-in na thuakna tawh thumang ahih theih nading a na kisin hi. Mate nambat 1, tang 1na. Mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusem lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Johan masa a lian 4, a neu 21. Khrih in eite tungah hong thupiakna in Pasian a it mi in a Khristian mipihte zong it ding hi cihna ahi hi. Mate a lian 5, a neu 14. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawn a om khua kiselcip thei lo hi. Late nambat 107, tang 1na. Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh amah hoih a, amah itna kip tawntung hi. Paunak a lian 4, a neu 9. Pilna in pahtawina le minthanna nangma tungah hong tungsak ding hi, hong ci hi. Late nambat 23, tang 1na. Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Zompi a omna nei ni. A nungta kong biak Pa Pasian Topa, nangmah hangin ah lungdam ing ei ko Topa. Nangmah in ah ko nu tate nasep siabawlnate a kalkhat sungin ah hong cing kem in ah nong piaksa nitak hun phate hi bangin ah Topa, nangmah biakbuk kong zotna na tate mimal khat ciat tungah nangmah in ah thakin thuphate hong hisak ta inla, sepna bawlna panin ah ka ngah uh sum le paite nangmah hong piakhia na tate mimal khat ciat tungah Topa, nangmah in ah sepna bawlna khat ciat amah vandaukpaina thuphate le a kizatna kizek nadingte ah nangmah minthanna, nangmah kitheih semsemna thuphate nong hisak ngiat ding deih in ah Jesu Khrih min suang hih sumpite nangmah khut kong muan a sak kong kia biak Topa ka Pasian aw. Ken kong sak ding lai hi le pen Dakto in a cih hi na maw, hi thei a le zong Topa min phatna i vekin a nei khawm ni. Nang koi mun a om, koi mun a buk sawm, Topa maipan, bang lunggelna hiam, bangin nang hong hen, Topa kiang pan. Zumna puan bang silin, maimil sing maw. Honpa in sa lah nei lo, Honpa in khel lah nei lo muang hi. Oh, Honpa in inn lah nei lo, Honpa in sa lah nei lo, Honpa in khel lah nei lo muang hi. Honpa in inn lah nei lo, Honpa in sa lah nei lo, Honpa in khel lah nei lo muang hi. Dak hi nang a dingin kong honsan om hi, sabuai kimah hong tung in, Jesu nong sam hi, na hi na thei hi, hong it veve hi. Oh, na omna mun pan tun kalsuan khia in, hong it pa kiang lam. Dak to in. I phat Topa na minthanna khempeuh ngah ngen ta hen. Halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia Topa tungah lungdamna ko ing. Tuni-in ah, hun tomno sung a mete Bible study ci-in ah hih loh zong sawt pian in ah kei hih thei dandan ci ni maw. In ah hun tomno sungah i kikupkhop ding a kong tel Lai Siangtho ahih leh Paunak a lian 11 a neu 25 maw. Paunak a lian 11 a neu 25. A cing mite hau semsem ding a, midang a huhte in huhna mah ngah kik ding hi. Khatvei sim lai ning ei. A cing mite hau semsem ding a, midang a huhte in huhna mah ngah kik ding hi ci. Hih tengah i et tak ciangin ah a cing mite hau semsem ding ci mete. A cing mi cih ciangin ah ei ngaihsut dan bang hi leh, sum le pai khawng i neih ciang mete. Ahih kei leh an khawng ei khamval deuh, gentehna in ip thum i lei bang pen, aw, pongman ip nei ciang ip khat pen i ngei ci ahi zong, tua pen ci kha thei mah ni maw. Ahi zong tuni-in ah hih tungtawnin ka gen nop a bang om hiam cih leh a thulu dingin ah mi a ding thupha cih tawh mete. Hun tomno sungah tha la khawm leng ka ut hi. Mi a ding thupha i cih tak ciangin ah, thulu nih tawh kikum ni-in ah, khatna ah mi a ding thupha i suah theih nadingin ah, den a ka gen dan a, sum le pai i neih ciang bek hi lo maw. Ei a a val khit ciang bek a pia hi loin, tuni-in ah mi a ding thupha i suah theih nadingin nambat khatna bang tawh piakhia thei hiam cih leh, khatna kampauna maw, awnem kamkhum zatna cih deih ing. In hih Lai Siangtho pen ka simsim ciangin ah tampi tak ka gen nop om in ah, ahi zong tua sung panin ah maw, a tom thei penpen in nih tawh hih ni-in ah. Den a ka gen dan a nambat khatna ah awnem kamkhum tawh pauna maw, awnem tak le kamkhum tak tawh pauna in mi a ding thupha kihi thei gige hi. Tua pen thalawh zong a kul lo mete, a val a nei zong hi lo, khat tek nei hi ve maw. Mi kim mi kim in nei i nei zong a baih mahmah, a hiang a haksa penpen zong na hi hi maw. Kei a kipan in ah bang om hiam cih leh, kam hoih pau leng pen zak nop mahmah in, a hiang a kammal khat a khat mahmahna hang a zong mi na tuk kiukiau thei. Tua pen en thei loin i pau khiat ciang a, Kawlte pau nen mete, phekhanek thakhat a paikhia in, tua pen mi thalkiat nading khawng na hi thei mete. Tua ahih man khatna ah kam awkhum awnem taka pauna. Hih pen bang gen nuam ka hiam cih leh, tun hih teng khawng ah zong om vive hi hang in ah, mun khat peuhpeuh ah appointment khawng ah zum khawng i pai tak ciangin ah, amau pen hong thei ngei zong hi khol lo mete, a hiang, "Hello, hi, na dam hiam?" hong ci tangtang ahi ve. Hong ci tangtang in, tua dan hong kihopih leh bel i lungsim khat a, a maipuak zong ki-en in, nui maw nui lo ci ahi zong, tua dan hong hopih uh ciang, "Bang huh ding ka hiam?" hong ci mete. I paina a hang zong thei kha mah ding hi, ahi zong, "Bang huh ding ka hiam?" ci. Tua amau kammal in i zakna nuam mahmah hi. Ei Thu um mite hi leh mete, kei a kipan kei zong ka hih Lai Siangtho tungtawnin ka kisin laitak hi-in ah, nisim a i kitheihpih thu um mi, i thu uppih mite hi ta leh, biakinn khawngah i pawlpi mite khatpeuh khawng mu-in, a mu lo khawng kinei in pai phiauphiau cih khawng e, ai na. Ai kei a leh khat veivei ciangah mi khawng tua dan a mu ziau in ah, den a ka cih dan a i hopih ding thei lo i ciangah a mu lo i kineih hun kei zong om lua mete. Ahi zongin ah i pau ding tampi theih kei leh i khialh ding i lau hun zong na hi thei ding hi. Ahi zongin tua awnem kamkhum pauna in, ai, nang na dam maw? Ai kei leh gentehna in khatpeuh in ah, a lai sai, tu kal, kal khat bang cingta i kimuh lo kal, na teek man si cia, ai kei leh na gawng si cia, ai kei leh na thau si cia, hong ci leh pen kamkhum hi lo ahih man, i hihna ei kithei napi hangin tua bang kicite pen kinuam khol lo hi mete. Ahi zongin ah i kimuh ciang, kong muh lo kal na hoih tak ci ei, tuni na puansilh tawng kilawm ci ei, na kithawi dan hoih ei ci ahi zong, a hoih lopi mah mete, tua awnem awkhum tawh i kihopih tak ciang ei a zate a ding zaknop ngaungau hi. Tua ahih manin tua awnem awkhum i zatna hangin ah mi a ding pen thupha kisuak thei lua hi. Tua pen i neih lian penpen hi mete. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah, naupangte khawng e, tun gentehna in kei a te bang hi leh ommawh pha deuh ci ziau ni maw. Ommawh mahmah in ah, ahi zong en pen ommawh lam kitel mahmah e. Khatpeuh in na tate tua ci hong ci leh pen kiza nuam lo in, gentehna a ommawh hun ding laitak mah hi, pasal no ahih ciang tua dan hi hong ci in, a tel penpen ei hi hang, na tate tua ci hang ngaih bang hi khawng kici leh pen kiza nuam mahmah hi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah kei a kipan thu um mite i nuntakna mete, mi a dingin kamkhum awkhum i zang kha hiam? I kammalte, i paukhiat ma-in den a ka cih dan a hong hi lek ziau e. Ahi hang tua i paukhiat ma pen tampi tak ngaihsun huai hi. In ah tun hih teng khawngah zong mete, ei vekpi a kizang in ah i kimuh ding zong haksa mah. Ahi zong gentehna in i lawm i gual khatpeuh, i theih ngei khatpeuh dam lo maw bang lo maw khat i zak ciangah zong phone tawh i hopihna bek ahi zong mete, laikhak in ah na dam hiam aw, bang na cihna kong pai zo lo ci ahi zong, hong pai loh hang tua dan a hong dong, kamkhum awnem tawh hong hopihte pen aw hi in kei hong phawk ei ci-in ah i lungsim sung nuam kisa mahmah hi. Tua ahih man tuni-in a cingte hau semsem ding ci. I hauh semsem theih nadingah en zong awkhum deih i hih leh ei zong awkhum kamnem tak tawh ei zong pau kisin ding mete. Tua ahih ciangin ah den a ka gen dan mah, i pumpi sung pan i neih lian penpen i kam ahih mah bangin ah mi a dingin awkhum tawh i pau hiam, kamnem tak tawh i pau hiam mete, i kammal zatte pen mi a dingin gu a suak kha hiam? Den a ka cih dan a, i hoih lohna khat pen mi hong gen zong kul lo, ei le ei pen kithei mahmah. Ahi hang khatpeuh in tua ahihna tawh hong kawk ciang pen kuaman nuam kisa lo. Hoih lo pipi mah, siam lo pipi mah, na siam ci ei, na tua ci ci ei hong kicih ciang awkhum kuamah tekin kiza nuam mete. Tua ahih man tuni-in ah a cing mite hau semsem ding ci. I hauh semsem theih nadinga thu um mi i hihna tawh i kam pana a paikhia kammalte pen kei a kipan mete khatvei ngaihsun kik ding hi hang. Mi a ding kamkhum ahi kha hiam? Mi a ding awnem ahi kha hiam? I theih ngei lopi khat in zong den a ka cih dan a hi, hello hong ci leh pen nuam i sak mah banga en zong mi a dingin ah i hopih theih kei phial a leh zong mete, i pau theih kei a leh zong i kam kikem zaw in mi a ding awkhum tak le kamnem tak tawh a pauna in ah mi a ding pen thupha kihi thei lua hi ci khatna hong gen nuam ing. A nihna le tawpna ah bang gen nuam ka hiam cih leh i hih theih bangbang sepna. Hih theih bangbang sepna cih ciangin ah, zong gen loin zong tel ziau ni mete. Mihingte pen Pasian in talent khat tek hong pia hi ve. I sep theih dan kibang lo. Pawlkhatte hi leh lasakna, thugenna ci ahi zong mete. Biakinn ah, gentehna in hih tansin i sepna kipan an huan meh bawl siamna, moh bawl siamna ci ahi zong mihingte pen i hih theih dan kibang het lo hi. Pasian in ah talent khat tek hong pia in ah tua i sep theihna nang i kivakna kuaman hong theihpih lo hang, nang i kivakna, nang i siamna mah tawh mi a ding pen thupha a na kisuak thei lua hi cih pen tuni in hong pulak nuam ing. In ah hih teng khawngah pen den a ka gen dan mah mete, mun khat peuh ah i pai tak ciang gentehna in kongkhak bang ahih leh ei bang bel hih zo lo mete, mikangte khawng bang hi leh i lut ding hong muh leh, i pusuah ding hong muh leh, kei bang khat veivei nau nen thei i ciangah hong awn tangtang uh in ah kong honsak tangtang, hong letsak tangtang uh ahi ve. Tua khawng zong pen mi a ding simtak lo. Ahi hang tua na hih theihna in pen mi a ding thupha kisuak thei lua hi. Biakinn khawng i pai tak ciangin ahi zong mete, mun khat peuh ah i pai tak ciang nin tawmin tua i topna pen mi kuamah in hong ciapteh se lo hang mete, Pasian in na thei hi. Tua ahih man tuni in nang i kivakna, Pasian in nang tungah hong piak talent mate, i kivaknate, i sep theihna khat peuhpeuh pen thupi kei na ci hang thupi lua, tua nasepna in pen mi a ding thupha hi teh ci-in ah tuni-in ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin tuni-in i sim kammal tungtawnin ah lungngai kik in hi leng, a cing mite hau semsem ding. Den a ka gen dan a, leitung kha thu bek ahi lo mate, i hauh semsem, nuam i sak semsem nadingin, en zong awkhum deih hi leh mi tung panin ah awkhum i ngah kik theih nadingin, kamnem khat va paih lecin nang tungah kuaman nang samsiatna kam hong pau lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah, a nihna, mi tung bekbek ah mate, huhna, midangte a huhte in huhna mah ngah kik ding hi ci. Ei ciangah pen hong kihuh den ding uh, hong kihuh den le ut napi hangin midang ciang pen kihuh zo lo thei hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in na vawh bang na at ding hi cih mah bangin mate, mi huh kik ding i ut le zong, en zong i hih theih khat bek tawh i huh kul hi. Gentehna in khat pen huhna nget tak ciangin ah, ei sep theih loh khat zong pen hong kingen sam lo hi leh kilawm maw, kei muhna ah. Gentehna in den a i cih dan a, tun ko pawlpawl bang hi leh gentehna in, puaimen lakna ci ahi zong, paulet kisam ci ahi zong, khat peuhpeuh, mi khat peuhpeuh in huhna nget tak ciang mate, en zong kihuh nuam mahmah. Ahi hang pawlkhatte in bel tua den a ka cih dan mahmah, ama angsung bek thei in, hih nu bel den kei, hih pa bel den kei ci ahi zong tua dan om thei hi. Ahi zongin tuni-in mite i huhna, tua na nengno kiau mi kam khatvei na phensakna, ahih kei leh na lawmte mawtaw khat senpi loin khatvei na puak kiauna, amau lungdam hong ko lo, bangbang ciamteh lo. Ahi zongin Pasian in tuate na thei hi. Tua ahih man tuni-in ah a cing mite hau semsem ding. Hih tungtawnin den a ka cih danin gensuk ni ci leng tampi tak om. Ahi hang tua teng gen nawn kei ning in ah, i hauh semsem a nuam i sak theih nading khatna, mi a ding thupha i suah theih nadingin ah i kampaute kidawm ni, kamkhum awnem tak tawh pau ni. Tua i pau hiathiatna in pen mi a ding thupha lianpi na hi mawk hi cih leh, a nihna, i hih theih bangbang a sepna mate, mi na khat peuhpeuh den a ka cih dan a, Pasian a ding hi ta kei leh khatpeuh in ah huhna nget ciang ahi zong, kuaman hong ciapteh se lo hang, na hih theih bangbang, na huh theih bangbang, na huhna in pen mi a ding thupha lianpi hi teh. Tua ahih man tuni-in ei thu um mite i nuntakna khatvei kisit kik in mate, mi a ding thupha i suah theih nading tam lua hi. Tua ahih manin Pasian i hong piak talente ahi zong, Pasian hong piak i kam i awkhumte tawh mate, mite a dingin ah thupha a suak dingin ah Topa in mimal kim khat tek thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. I vekin a ding tawnin a Topa min phatna nei khawm ngeingai ni aw. Tuni bel khua dam pian ei mah de. Topa hoihna pulak khawm dingin ang zawn nuam masa ing maw. Topa hoih hi kei tungah mah ci khawm lai ni, a hoihnate simsim lai ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen. Kei le ka innkuan tungah Topa hoih hi ci khawm lai ni. Khat, nih, thum. Kei le ka innkuan sungah Topa hoih hi, ka innkuan sungah Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi, ka nasepna, ka sanggahna, ka inn omna, ka hihna bangkim ciat ah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, ka nasepna, ka sanggahna ah. Topa hoih hi, ka sanggahna, ka nasepna ah. Topa hoih hi, ka sanggahna, ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi, a pawlpi tungah ci khawm lai ni aw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, a pawlpi tungah. Topa hoih hi, a pawlpi tungah. Topa hoih hi, a pawlpi tungah. Amen. Online pan ang kikhawmte zong thupha pai khawm lai ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, online pan ang kikhawmte tungah. Topa hoih hi, online pan ang kikhawmte tungah. Topa hoih hi, online pan ang kikhawmte tungah. Amen. A tawpna dingin a Topa hoih hi, tu le a tawntungin ci khawm lai ni aw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, tu le a tawntungin. Topa hoih hi, tu le a tawntungin. Topa hoih hi, tu le lamdang in lian lua e. I Topa hong sepsakna sate lungngai kawmin a hih la sa khawm ni. Kei a ding na geelnate, kei a ding na geelnate, amen, na khempeuh a hoih nong geelsak den Topa. Amen. Lungdam ung e. Khatvei lai nong sepsaksate lamdang in lian lua. Nong sepsaksate lamdang in lian lua e. A si tente nong zo hong lai the, hong lai zo i Topa. Kei a ding na geelna pen manpha in zai lua hi. Amen. Sim zo ngei ding hi kei e, kei tung na hoih nai lua e. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka suang hong len kip hi Topa, nang mah in lungdam lian le. Bangzah lian in zai hiam, lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. I biakinn a tua i Topa tungah ama hoihnate lungngai kawmin lungdam kohnate nei khawm ni. Hong len kipnate lungngai in ama tung lungdamnate ko khawm ni. Ei a dingin a hoih pen hong geelsak den Topa hi. A sia pente nangawn zong a hoih pen hong khel Topa nangmah hi. Lungdam lian ung e. Oh, guak kawm, guak kawm, hong tama leu na tate hong masa ngei lo nangmah hi Topa. Lungdam lua ung e. Kei le kei ka kitheihna sang zong thei zong Topa. Ka hoih lohnate zong na thei Topa, nong it veve hi Topa. Lungdam, lungdam, lungdam lua ung e. Lungdam lua zong ko siam lo tate hi ung e. Ka pang kici zong a ning lo ka thei lote hi ung e Topa. Nong it veve manin lungdam lian ung e Topa. Halleluiah, nong itna in thuk hi a, zai lua Topa lian lua. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna awk in. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Khat vei khawm lai ni, na khut tak. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna awk in. Amen. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na tate nong it tawntung manin ah Topa lungdam hiat ung e. Lungdam zong Topa, kam kicingin a hong ko thei kei ung e. Hi ta mah se leh na tate nong it veve hi. Lungdam lua ung e Topa. Nangmah min phat zong Topa, a hoih in zong phat thei kei ung. Hi mah se leh na tate phatna tawh lungkim Topa, lungdam lua ung e. Minthanna le pahtawina ukzawhna khempeuh nang a hi tawntung ta hen Topa. gualzawhpih. Ka hun uh hi ciang bang nong gualzawhpih manin lungdam ung Topa, ka neih lai uh hun le vai khempeuh ah zong nangmah in na deihna bangin hong kalsuanpih ngiat ta in ci-in Jesu Khazih khat bek min siangtho suangin ah kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam e. Halleluiah. Halleluiah. Tuni Topan ama kammalte mah kihawm sawn thei ding thupha hong pia man Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Nuntakna hong kawi Pasian in minthanna ngah ngiat ta hen. Hun manpha hong pia i Pasian in minthanna ngah ngiat ta hen. Amen. Amen. Pasian kammal mah thupi ngaungau ei guai, khat veivei ciang nisima i buai ngeungau, ngim ngeungaute sang Pasian kammal mal khat tawh teh theih loh i mai ciam aw. Pasian kammal mah thupi ngaungau, Pasian kammal mah lungngai ngaungau ding thupi semsem ahi maninah, tuni tang mah zong Pasian kammalte a kihawm sawn thei dinginah Topan thupha hong pia ngiat ahi man ka lungdam pha deuh semsem. Ka lungdamna zani sang tuni lianzaw, tuni sang zing ciang lianzaw ding hi lai. Amen. Amen. Tuni tak pen Lai Siangtho mun bang deih ka hi hiam cih leh, Late nambat 34na deih ngei. Late nambat 34na, tua buppi maw, tua buppi, tuni-in ah tua tawh kihawm sawn nuam ngiat hang ei. Late nambat 34na. A vekpi a bel sim leng sawt lua ding ahih ciang maw. Tam bel tam sam kei, 22 dong om. Ahi zongin ah a vekpi mah ka sim man khat, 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 khat a hong sim ding aw. Tua pen bang hiam cih leh a masa penpen in ah tang khatna hong sim ding ei. Topa ka phat tawntung ding a, ama phatna ka gengen ding hi. Topa ka phat ding a, gimna thuakte zasak unla lungdam uh hen. Tua khit ciangin ah a thumna, kei tawh Topa nak phat un, ama min pahtawi khawm ni, ci-in ah hih teng thum hong gen masa nuam ing. Hih pen David i a at hi-in ah, David in ah Topa ka phat ding a, ama phatna ka gengen ding hi, ci. Hih pen ka gen man bang gen nuam ka hi hiam cih leh, tu laitak pen i khangnote hi zong tu laitak pen bang deih uh hiam cih leh amau, ei Kawlpau bang leh ta deih mete, brand mete, ahih kei leh a nam, ei pau a hi leh a nam suak ve. Ahih ciangin amau, a man na khangnote in gen leh a nam cih dan a gen. Tua khit ciangin en dong puan khat khawng i et ciang zong hih pen bang ta deih a leh bang brand a leh kici ahi ve maw. A brand in thu gen ngiat e. Tua ciang a tam matna zong tua mah in thu a gen ahi ve. Tua ciangin hih David in ah bang na gen hiam cih leh, hih ka sim ciang bang gen ka hi nuam ka hi hiam cih leh, David i ngaihsut nak leh na lungsim uh ah bang om ahi a? Maw, i lungsim ah hih David i ngen nak leh i lungsim ah bang om? Pasian phatna hi den e David a pi. Ahi na. Amen. Pasian phatna hi nge. Tua ciangin Jonah hi leh i lungsim ah bang om? Ngapi, ngapi om pah lian ahi ve tua Jonah hi a brand. Ahi na. Tua ciang tun tua bangmah a, eite zong, i nute hi zong, pate hi zong, hih khangnote hi zong e, ei brand om ding e maw. Pawlkhat pen i muh phet lian a bang ci, siangtho ahih ciang ama brand pen siangtho na kithei lian e. Ahi na, na sang thei uh hia? Tua ciang a kithawi sitset khat pen ama brand bang, kithawina. Tua ciangin David pen bang hiam cih leh ama pen Pasian min phatna hi ngiat ahi ve. Amen. Tua ciangin hih lai munah David in ah bang na gen hiam cih leh, Topa ka phat tawntung ding a, ama phatna ka gengen ding hi, ci. Topa ka phat ding a, gimna thuakte zasak unla lungdam uh hen, ci. Hih lai munah bang gen nuam ka hiam cih, gimna a thuakte zasak unla lungdam uh hen, ci zen e, hih David in ah. Tua bang hang hiam cih leh, Topa phatna sungah gimna teng bei hi cih pen David in tel lua hi zen ahi ve. Amen. Tua ciangin gimna thuakte gen un a lungdam uh hen, ci. Tua ciangin bang gen lai hiam cih leh, kei tawh Topa i phat khawm ding hi hang ci-in ah a zawn hi ta hi ve. Maw, amah a phat, Pasian a phat tak ahihna hih lai munah bang gen nuam lai hiam cih leh, Pasian pen a phattak ngiat, a biaktak ngiat, a nungta ngiat ahi lam pen David in tel citak a tel hi zen ahi ve. Tua hi ciangah kei tawh nakpi takin a phat khawm ding, ama min pahtawi khawm ding mite gen un, a lunggim mite sam un, a lungkham mite sam un. Mete, i bangci dia, pampai a kisa mite, lungkia a kisa mite sam un, kei tawh phat khawm ding hiang. Hih sungah bangci lungdam uh hen ci, lungdamna om hi. Pasian phatna sungah lungdamna om hi, gualzawhna om hi, cidamna om hi, suahtakna om hi cih pen David in a na thei luan a na hi zen hi cih pen hih tang 1 tawh, tang 2 tawh, tang 3na in a hong gen hi cih pen gen nuam ing. Tua ciangah David i a brand pen bang hiam cih leh Pasian min phatna hi hiat e. Amen. Tuni na nang le kei e le hong kigen le bang dan hong kigen tam ni, ai nute bang hi le kha de ciang. Mi phunphun khawng a zak uh ciang, ka nu tawh khawng kici kha tam ci kha ngaihsun ngei. I brand khawng maw. Mi phunphun khawng a kei le a phiat ningneng pian khawng i om ciang, hei nute khawng ci ding lauhuai pian sa e maw. Tua ciangah i brand pen bang hi ding hiam mate. Tua khangnote, tun no i na ut uh bang hiam maw. Tua ciangah dena siamah Hau Niang ngen bangah kam khauh vatvat i pau de, ka nu dan ci khawng na tate in phawk ding sang lauhuai kidop huai mahmah e maw. Ngen nop in ah, hih David kumpi pan Pasian min phatna, Pasian min phatna hi ama brand pen. Amen. Tua ciang tha ngah semsem kai ve. Tua ciangah hih David kumpipa David pen Pasian min phatna i cih nak leh ama i mitkha om pah lian hi zen ahi ve. Tua ciang hih tang 1, tang 2, tang 3na hih tengah a gen nuam hi hang cih. Tua khit tak ciangin ah, tang 4na bang na om hiam cih leh, Topa, keimah in Topa ka zong a, amah in kei hong dawng hi, hong dawngin ka launa khempeuh panin kei hong honkhia hi ci. A launa panin ah honkhia. Tua leh Pasian in ah a launa pan a honkhia pak ahi na hi lo. A masa bang David in ah Pasian sam e, kiko e. Pasian in a honkhia pah hi lo. David in a Pasian kiko, bang hang kiko? Pasian lo tawh hi thei keng cih pen tel. Bang hang? Amah lunggulh, Pasian lunggulh, Pasian kisamsa, Pasian lo tawh hi thei lo, ahi lam kitel, Pasian kiko, Pasian aw za nuam, Pasian ompihna tel nuam, Pasian ompihna thei nuam, Pasian kiangah amah David pen na na kiko in ah. Tua a kiko tak ciang Pasian in ah David pen na na a launa khempeuh panin a na kem ahihna tuni-in ah gen nuam hi hang. Late nambat 3 tang 4na bang na ci hiam cih leh, nakpi takin Topa ka ngalsap a, amah in a mual siangtho panin kei hong dawng hi ci. Pasian i kisap lam kitel in, tua pen nakpi taka Topa nang tawh i kikona, Pasian i lunggulh nak leh Pasian hong dawng ahi ngiatna tuni-in ah hih tang 4na kigen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah hong gen suk samsam dingin, den ciang a kikal kong gen nop tam lua hi ciang a, hun bel tampi tak ngah nei sam maw. In ah tang 4na bang na om leuleu hiam cih, tang 4na i gen khit ciangin ah, tang 5na, tang 5 tawh, tang 6 tawh, tang 7na hawi phot dingin tang 8na maw. Tang 5na tawh, tang 6na tawh, tang 8na tawh sim nuam hang ei. Amah en unla maitai un, tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Hih mi hehpihhuaipa kiko in Topa in amah za a, ama haksatna khempeuh panin amah honkhia hi. Tua khit tak ciangin ah tang 7na den ciang gen ning in ah tang 8na hong sim ning ei. Topa tawh kikhawl phot unla amah hoihna thei un. Amah a beel mite mi lungdam ahi uh hi ci. Amen. Amen. Topa tawh kikhawl phot unla ama hoihnate sin un, ama a beel mite mi lungdam ahi hi ci. Tua ciang tang 5na, amah en unla maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Amen. Hih lai munah bang gen nuam hi hiam cih leh, amah en unla ci. Na Pasian kiang pana, Pasian i et a, Pasian mah i koh ngeungau leh ama kiang pan hong pai limlim pen maizumna om lo, kipakna, lungnopna, thupha ahi ngiatna hong gen nuam hi. Amen. Tua ciangah hih ka sim ciangin ah bang phawk ka hi hiam cih leh, Matthai a lian 7 a neu 9 pan 11na bang na ci hiam leh, hih tengah, pa ahi note khatpeuh in na tate uh anlum hong ngen leh suangtum pia ding na hi uh hiam? Ngasa hong ngen leh gul pia ding om na hi uh hiam? Note mi hoih lo hi napi-in na tate uh tungah na hoih piak ding ngaihsun thei na hi uh leh, vantunga om na Pa un a ngen mite tungah a hoihte pia zawkan ding hi lo ahi hiam, ci e. Tua hi ciangah ei a hoih lo nu le pa in zong i tate i hong ngette pen hong nget banga, mete, i piak ding ngaihsun ve vo, i tate hong nget banga pia lo ah hi lopi i piak ding, kuan pia ding, tuate pen Pasian ei a hoih lote na leng zong tua dan thei i hih leh, vantungah na Pa un note ngetna, mete, hong pia lo ding, a hoih hong pia lo ding um na hi uh hiam? I mawk ai ve. Tua hi ciangah i Pasian in a tapa khat bek a neih hong pia ngam a, a sisan buasak ngam a, mete, hih zah a hong it pa in eite tungah a sia hong pia ding ahi hiam cih nopna ai ve. Tua ciang Pasian kiang pan hong pai limlim pen, mete, thu hoih, thu manpha, hauna ahi zongin thupha ahi ngiatna hih lai mun panin kimu thei hi. Tua ahih manin amah en unla maitai un, tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi, ci ngiat. Pasian tawh i kithuah a, Pasian mah i ap a, Pasian kiang pan hong pai hi na maizumna, maipakna hi den. Tu le tu a i tel zawh loh na leng zong a tawpkhakna i maitai nading, i maipak nading, i kipak nading, i gualzawh nading, eite a dingin a sia hong ngelsak ngei lo i Pasian ahihna hih lai munah kimu thei hi cih pen gen nuam ing. Tua khit tak ciangin a neu tang 7 le tang 9-na, dena sagihna, dena sagih ka hawi khe pen maw. 7 le 9-na bang na ci hiam cih leh, amah a zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphual sat a, amaute a honkhia hi, ci. Amen. Amen. Amah a zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphual sat a, amaute a honkhia hi. Amen. Tua khit ciangin 9-na bang na ci hiam cih leh, amah mi siangthote aw, Topa zahtak un. Bang hang hiam cih leh, amah a zahtak mite kitangsapna nei lo hi, ci. Tua hi ciangah Topa a zahtak mite kiangah Topa vantungmi in giahphual sat hi, ci ngiungeu hi. Amen. Hih lai munah bang phawksak lai hiam cih leh, ei thu um mi maw, nang le kei, Jesu honpa ngumpa a sangah suahkikna nei-in piangthaksa mite pen mi siangthote hi hang. Maw, mi siangthote, bang hang mi siangthote, bang hang mi siangthote, a siangtho zo hi lo. Jesu pai le da, Jesu puanpi tawh kituam tak ciangin Pasian mai-ah midik mi siangthote a ngahte hi hang. Jesu hang bekbek a midik a ngahte hi hang. Mi siangtho cihna a ngahte hi hang. Ahi zongin hih lai munah bang hong gen hiam cih leh, Topa zahtak ding gen hi ve. A mi siangthote ci ziau lo. Topa zahtak ding gen. Amen. Tua pen tuni in thupi sa mahmah ing. Kei nuntakna zong tuni hong kikhawm khempeuh tungah i Pasian in maw, amah a zahtak ding deih hi ve. Amah a um ziau ding bek hong deih hi lo. Amah a sang ziau dingte bek hong deih hi lo. Maw, tua amah a zahtak ding deihna hi i Pasian in. Bang hang hiam cih leh, mihingte in Pasian i zahtak ahi zong mi khat na zahtak theih nadingin ama i hihna, ama i pilna ahi zongin ama i na bat zawh loh dikna, ama thukhualna, ama i kamnemnate a kipan ama lungtang puak limlim na zahtakna om ahi ve. Tua ama hihna na telhtang ciangah nang na zahtak ding a kilawm banga zahtak thei pan. Tua hi ciangah Pasian pen amah pen zahtak ut e. Topa a zahtak mite kimah ci e. Tua Pasian pen amah pen a kilawm lam, Pasian pen phat ding a kilawmpa, biak ding a kilawmpa, a siangtho ahi ngiat, a nungta na khempeuh, leitung na khempeuh a khut sungah a om Pasian ahi ve. Amah pen bangci zahtak ding kilawm lua, ama cih pen zuih ding a kilawm lua. Amen. Amen. Tua ciang a mi siangthote aw, Topa zahtak un. Mi siangthote bek hi lo, Topa zahtak kim nia. Topa zahtakna gen ngiat e hih lai munah. Tua ciang khat veivei ciang ei i nuntakna i kitangsapna hong lak mahmah e maw. Ina Pasian thu pen i up ziau bek hi lo, i zuih ding hih lai munah tampi tak om. I zuih ding tampi tak om. I up khit ciang i zuih toh ding, i nuntakpih ding tampi tak a na om na na hi mawk. Tua ciangah Topa a zahtak mite kimah Topa vantungmi in giahphual sat hi ci. Mi siangthopa, mi siangthote kimah ci lo. A zahtak. Nakpi taka thupha hi, thupi hi. Tua ahih manin hih ka sim ciangin ah bang mukhia hi hiam cih leh, Kumpite nihna a lian 6 a neu 15 pan 18na sungah bang na gen hiam cih leh Elisha nuntakna. Elisha pen a tawma hong gen ziau ni, a Lai Siangtho na sim nop uh leh Kumpite nihna a lian 6 a neu 15 panin ah 18na sungah bang na na gen hiam cih leh, Elisha pen zingsang tho baih in ah khuadak in ah a om tak ciangin ah, amah tua lai munah Lai Siangtho na en le cin nasem tangval khat tawh na om in, tua tangval khat in ah tua Elisha pen khua a dak a leh tua tangvalpa a kimkot ah sakol lengte le meilengte dim zihziah hi ci ve. Maw, meilengte dim zihziah hi ci. Tua a dim zihziah tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh hih tengah, ka lai ka topa bang cih ding i hi hiam a ci hi ci e. 15na maw? Kumpite nihna a lian 6 a neu 15na ah, ka lai ka topa bang cih ding i hi hiam? Bang cih ding i hi hiam a ci hi. Amah in kihta kei in, bang hang hiam cih leh amaute tawh a omkhawm sangin eite tawh a om tamzaw hi a ci hi ci. Amen. Amen. Kihta kei in, amaute tawh om sangin eite tawh om tamzaw hi ci Elisha in ah. Tua pen kua gennopna? Vantung mite a gennopna hi ta. Amen. Na muh theih amah a muh a galte, a muh theihte uh meileng tawh sakol tawh dim zihziah. Ai a, tua ciangah Elisha tawh omkhawm tangvalpa in ah, a lai Topa ei bang cih ding? Topa hihte dim zihziah ta ei bang ci zawhzawh ding? Elisha in, lau kei in, amaute tawh omkhawmte sa ei tawh tamzaw hi. Ei tawh omkhawmte tamzaw hi a ci zen ahi ve. Tua pen a gennop pen vantung mite eite tawh omkhawm kici. Elisha in a thei luai zen ahi ve. Amen. Tua hi ciangah hih lai munah bang ci hiam cih leh, tua hi ciangin Topa in tangvalpa mitte honsak a, tua ciangin amah in a mu hi ci. Hih ma in ah Elisha in ah Topa Pasian kiangah thu ngen hi. Tangvalpa mit a hon theih nadingin ah thu ngenin, tua khit ciangin ah tangvalpa a mit kihong hi ci. Tua khit tak ciangin ah Elisha kimkot mualtung khempeuh le mualtung khempeuh sakolte le meilengte tawh kidim hi ci. Amen. A kha mitte a kihong hi ta ai ve tangvalpa. Elisha in Pasian kiangah thu a nget tak ciangin ah amah tawh omkhawm tangvalpa a mit kihong. Elisha kimkot ah vantung mite a mu hi ta. Amen. Amen. Hi zen ai ve. Tuni i nuntakna hih sung panin ah bang tha la nuam hiam cih leh, khat veivei ciang mi ngam mi lei ah i om ciang pen maw, khat veivei kithanem thei mahmah, no na tua ci uh hiam thei lo. I dan i zia le kibang lo. Pau le ham le zong tel ngam, tel zo ngap lo mate. Ngai ngai ta leng le khat veivei a leh ngap ah i zak hun zong tam lua. Taktak tua khit tak ciang i ngeina mate, i upadi dan le thei lo. Khat veivei ciang en pen, bang ci ding ah i, ahi ziau ding khong i ngaihsut pen amau i upadi khong ah ciang pen na nasia mahmah cih dan. Ina i tel zawh loh mi ngam mi lei ah i om tak ciangin ah i tel zawh loh tampi tak om e maw. I tel zawh loh tampi tak om. Tua khit ciang i maimial ngaungau hun zong tampi tak om e. Tua ciang i thanem ngaungau hun zong tampi tak om e. Khat veivei ciang hih i Kawlngam lam hi zong inn lam ten bet hih lam un mahmah. A hiang khat veivei ciang ka thuaknate uh thuak ding ci a thei khol hi ciang na u tam aw ka cihnop hun bang om phial maw. Cihnopna ah hih thuphate zong hi mah, ahi zongin ah mi ngam mi lei i tun tak ciangin i dan kibang lo, i zia i tong lak kibang lo, na khempeuh a thak, mawtaw hawl a kipan na khempeuh a thak, pangpai kisak hun tam lua. Tua dan khong ka ngaihsut tak ciang na khat veivei ciang i tate zong tua banga mate, mi sungah, mi lakah, mi vom mi kang lakah pen a thanem ngaungau hun uh, a maimial ngaungau hun uh mate, a bangci dinga, pangpa a kisak ngaungau hun uh nak tam sinte cih pen phawk kai ve. Tua ciangah tu hih banga mi ngam mi lei i tun laitakin ah ei zong i thanem hun om, pangpa i kisak hun om, kuamah i banga i kim i pam i muan i suan ding a om loh hun zong tampi tak om, i thanem ngaungau hun zong om hi. Tua tak ciangin ah tuni in ah i Lai Siangtho in ah a ngen mah bangin ah vantung mite in eite kimah om ahih lam ka phawk hi. Amen. Tuni in ah nang le kei zong tua i phawk ding, Topa i zahtak ahih leh, Topa thu i zuih a, Topa deih banga i gamtat ahih leh pen Pasian vantung mite in ah eite i kim kot ah giahphawl sat a hong om ngiat hi cih pen khamuang takah i lak ngiat ding pen tunin kideihsak ngiat hang ei. Amen. Tua pen i nasepna zong khat veivei ciang thanem kisa, khat veivei ciang cimawh kisa, khat veivei ciang en bangmah thei lo i ciangah a thei zaw deuhte in hong nen hun zong om thei mai tak maw i nasepna khawng ah zong. Tua takteh Topa ci-a, Topa mah ap hi leng a vantung mite in eite hong huh hong panpih ding pen hong koih lua hi cih pen tuni-in ah kitha kipia nuam ngiat hang ei. Na koi lam pan nang kisam na hi hiam? Na khuak lam hat kisa lo na hi hiam? Na tha nem kisa ahi hiam? Ahi kei leh na pumpi pan, na pumpi dam lohna pan maw ahi zongin ah, na thanemna koi lam pan, kampauna pan maw ahi zongin ah, mi siam bangah na siam lohna pan maw ahi zongin ah, i thanemna khat le khat pen kibang het lo ding hi. Ahi zong tua a kibang het lo sung mah pan tuate hong huh dingin ah i Pasian in vantung mite eite kimah hong koih hi cih pen tuni-in ah kiphawksak nuam ngiat hi hang. Tuni nute ni ahi, nute makaihna, WM te makaihna ahi mah bang, i nute bang a diakdiakin ah i tate pattahna ah kicinlahna, i kisak zawh loh hun tampi tak om mai ve. A le kha khat peuh le, a tua pen kei hang maw? Ahih kei leh hih pen kei pattah ding Pasian hong piak hi napi-in ken a pantah zo lo maw? Ci-in ah i lungneu hun, i thanem hun, i lungkiat hun tampi tak om hi. Ahi hang, tuate munah tuni-in ah nang pilna, nang siamna, tuate sang Topa ka hih zawh lohna panin ah, ka kicin zawh lohna panin ah kei hong huh ding vantung mite ka kimah koih na hih manin ka lungdam hi. Vantung mite aw, kei hong hopih in, kei kicin lohna pan hong huh in ci-in ah tuni-in ah i Pasian kiangah kiko zaw ding hi hang cih pen tuni-in ah tha kipia nuam ngiat hi hang. Tua khit tak ciangin ah bang om lai hiam cih leh, tang 11na panin ah tang 17na dong hih teng bel, hih teng bel hong gawm lai ning ei. Tang 10na pen den ciangin ah ka khup nadingin ah hong koih ning in, 11na pan 17na dong sim ning. Ka ta aw, hong pai unla hong ngai un. Topa zahtakna thu kong hilh ding hi. Nopna na neih theih nadingin nuntakna le khansauna a deih kua ahi hiam? Siat nading panin na lei kem inla, zuau ngenna panin na muk kem in. Siatna panin kihemkhia inla, a hoih bawl in. Kilem nading hanciam inla, na phak matengin delh in. Amen. Amen. Nak thupi lua mate. Khatvei sim lai ning ei. Ka ta aw, hong pai unla hong ngai un. Topa zahtakna thu kong hilh ding hi. Nopna na neih theih nadingin nuntakna le khansauna a deih kua ahi hiam? Siat nading panin na lei kem inla, zuau ngenna panin na muk kem in. Siatna panin kihemkhia inla, a hoih bawl in. Kilem nading hanciam inla, na phak mateng delh in. Amen. Amen. Ka kilem nading khong pen i hanciam zong a kul. Tua khit cianga i hanciam laitak khawl ding hi lo. I phak mateng delh in ci mawk. I Lai Siangtho in maw. Tua cianga hih lai munah a dang zong gen beh ding om kei ni, dena Siamah Hau Niang in zong hih lai munah tampi tak hong gen khin inah, siat nading panin na lei kem in, zuau ngenna panin na muk kem in. 14na ah siatna panin kihemkhia inla a hoih bawl in ci mawk. Hih lai munah maw, leitungah e, leitung pen i Pasian inah a uk ding i galpa koih ci ni maw. Ahi cianga hih lai munah ei tua mun sunsan takah om i cianga leitungah pen siatna tawh a kidim ngiat, hoih lohna tawh a kidim ngiat i ve. Tua mun santak panin kihem in a cih nop ciang, i kim i pamah siat theihna tampi tak omna paninah nang thu um mi khat na hihna tawh kihem in ci. Hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, tu laitak maw, zo i kisisak hon khat om ahi ve. Sem zo i kisak zong om. Tua khit ciang pelh zo i kisak zong om. Tua khit ciang kidek zo i kisak zong om. Ahi hang maw, tu laitak den ciang mah zong a hoih lo hong pai pah lel. Na tel ciam uh hia? Zing ciang zong hong pai pah. Tua khit ciang tu laitak na sep zawh khat den ciang, tu laitak itna na khah zawh khat zong den ciang maw kikhah zo lo thei. Tua khit tu laitak a hoih bawl zo na kisak khat maw, den ciang zong kibawl zo nawn lo thei hi. Tua hi ciangah hih lai munah Hong zo lua, i galpan hong zo nuam lua. Siatna dingah hong zol lua, hong zo nuam lua i ciangah, hih lai munah Pasian in ah bang hong pia hiam cih leh, Pasian kammal in ah bang hong pia hiam cih leh, hih lai munah i zat ding kammal hong pia e. Tuate khempeuh na zawh nadingun bang hong pia hiam cih leh, Efesa a lian 6, a neu 10 pan 18na sungah Pasian galvan zat ding Pasian hong pia e. Pumdo ngawp dinga Pasian in ah pelh kei ding, hih kei ding cih dana hong ci hi lo in ah, hih danin ze-etnate hih danin do un. I galpan hong zawh loh nadingin ah na kam na muh na kep theih nadingun hih bangin ngamta un. Hih bangin ah kampau un, hih bangin ah om un ci-in ah, hih Efesa a lian 6 a neu 10 pan 18na sungah hong pia hi. Pasian galvan i zat ding hong pia hi cih pen tuni kigen nuam hi hang. Tua pen bang hiam cih leh, a en nuamte a dingin ah Efesa a lian 6 a neu 10 pan 18na sungah na en le uh cin tampi tak om a, tuate lak panin ah bang na ci hiam cih leh, kawng ngakngak bangin thutak zang unla ci. Kawng ngak, i kawng ngak, i ngak tawntung bangin ah thutak zang un. Thuman thutak tawh kipelh kei un ci. Tua pen, tua bang na hih nak uh leh i galpan hong zo lo ding hi ci-in ah, i ngamtat zia ding, i om zia ding hong hilhna na hi hi. Tua khit ciangin ah awmdal bulh bangin thuman zang un. Maw, awmdal bulh bangin i zat tawntung ding. Galte in hong hih nuam in ah, hong su nuam in ah, hong khoih nuam na, hong khoih nuam leh tuate munah hong khoih zawh loh nadingin ah thuman zang un ci. Tua khit ciangin ah kithawi a khedap bulh bangin ci. I kithawi ciangin ah khedap i bulh bangin ah lungdamna thu a gen dingin kingingkhol tawntung un ci. Tuate pen Pasian in ah leitungah i kidal nadingah hong piak galvante mate, galvante na na hi hi ci. Tua khit tak ciangin ah siklukhu khuh bangin ah hotkhiatna nei un ci, hotkhiatna khu un ci. Siklukhu i khuk bangin ah galte hong dal dingin ah, i lute hong khoih loh nadingin ah, i lute hong khoih khak loh nading, siklukhute tawh kidal bangin hotkhiatnate tawh note kidal un. Bang hang hiam cih leh hih hotkhiatna cih pen Jesu in bang hang kei hong nawngkaisak zo ding na hi hiam? Ka galpa aw, kei bang hangin hong nawngkaisak zo ding na hi hiam? Pasian in kei hong hotkhiat mipa ka nu, mipa hi ing ci-in ah lukhu, siklukhu khuh bangin ah tua hotkhiatnate tawh kidal un, khu un ci-in ah hong gen hi. Tua khit ciangin ah Pasian thu pen ci, Pasian thu pen namsau zat bangin ah zang un ci. Tuate tawh kidal un hong ci ve Pasian in. Amen. Tuate tawh i kidal kei leh, ei ci le sa tawh i kidal leh en zo ngei lo ding. Ei pen i do pen ci le sa, khat le khat a kido hi lo ei pen. I do pen bang ci bang, i galpa ahi ve. Satan ahi ve i do pen. Ei le a kido ding. Tua pen amah hihte i zat kei leh, ei ci le sa tawh i do ngawp a ahih leh a kizo ngei lo ding. Ei i thatang hanciamna khong i suan ngawp leh a kizo ngei lo ding. Ei i pilna khong i suan leh zong a kizo ngei lo, amah pil lua, amah siam lua, amah tei lua e. A tei luat a Pasian a dem nopnop ciangin Pasian in ah leitungah hong khiatsuk e, amah pil lua, amah tei lua, amah siam lua ahih manin ah Pasian in note leitungah khuazing bangin ah mite na om sung un ah tuate hong nawngkaisak thei i galpa na do nading un ah ci-in ah hih bangin ah galhiam galvan zat dingin ah Pasian in ama kammal hong pia hi ci. Tuni-in ah i awmdalte thuman thutak zang a mate, lungdamna thute ngenkhia a, hotkhiatnate nei a, Pasian thu pen namsau kisapna munah namsau zat banga Pasian kammal i zat theih kei leh ei pen a guallel dingte i hihna tuni-in ah kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah Pasian in a guallel ding hong deih lo ahih manin tuni-in ka tate aw, kong piak galvante na zang un. Kong piak Pasian kammal, kammal vangliatnate tuni a kisapna munah zang un hong ci hi. Tua ahih manin tuate i zat theih nadingin ah tuni-in ah a mun a san ah i zat theih nadingin tuni-in ah Pasian kammal zong i sim hong kul hi. Thu zong i nget hong kul hi. Pasian kammal zong bang a deihna ci i kan hong kul hi. Tuate mah tawh i zat zawh kei leh pen ei pen i galpa a kizo zo lo ding, ei pen a kipukcip ding dinmun na na hi hi cih pen tuni-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah siatna pel un hih i Lai Siangtho ah pai kik leuleu lehang. Siatna panin kihemkhia inla a hoih bawl in a cihna munah tuni-in ah hih i Lai Siangtho Efesa a lian 6 a neu 10 panin ah 18na Pasian hong piak galvante zangin ah siatnate a kizingcip thei a tuamtuamte i pelh nadingin hihte zang ding hi hang ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah bang om hiam cih leh, 18na ah Pasian sila suakna. Hih lai munah 18na bang na om hiam cih leh, lungsim kitamzante kiangah Topa om a, lungsim zangawpte a hon hi ci. Amen. Lungsim kitamzante kiangah Topa om a, lungsim zangawpte a hon hi ci. Hih lai munah lungsim kitamzan i cih tak ciangin ah mihingte pen maw, i vek a kibang i ve. I lungsim ah, i lungsim ngaihsutna ah kiphasak lo hang i cih hang manah khat tek a kinei kiukiu mihingte. Tua pen i puaksuk mate, i puaksuk ngiat, i nu sung pan i pianpih ngiat ei ve. A lian a neu zong om ding. Inah i pianpih ngiat maw. Inah hih lai munah Topa mah misuan a, Topa aw, kei bangmah hi vet kei ngei, nang lo inah kei bangmah hi thei vet kei ngei. Topa aw, nong piak pilnate mah zong nang nong zatpih kei leh kei a ding sihna zong hi thei ei. Nong piak hauhnate na leng zong Topa nangmah nong zatpih kei leh ngu a suak thei hi zen ei. Topa Pasian aw, nang lo in ko pen hi thei vet kei ngei ci-a kitel sitset a, Pasian mai-ah kisurrender na maw, bangmah hi kei ngei ci-a i lungsim khempeuh Pasian mai kisungkhiatna tem kiangah Topa in ah tuate pen bangci, amah in ah a na honkhia. Lungsim kitamzante kiangah Topa om a, lungsim zangawpte a honkhia i Pasian ahihna tuni-in ah tua zong a kigen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, 19na, 19 panin ah, tang 19 panin ah 21na dong gen nuam leuleu ing ei. 19 panin ah 21na ah, thuman mi thuakna a tam mahmah hangin, thuman mi thuakna a tam mahmah hangin tuate khempeuh panin Topa in amah a hon hi. Amah in thuman mipa kem a, a guh khat zong kitan lo hi. Siatna in migilote that ding a, thuman a mudah mite gim kipia ding hi, ci maw. Hih pen 19 pan 21 hi ei guai. Tua hi ciangah hih lai munah bang gen nuam leuleu ka hi hiam cih leh, hih lai munah Daniel nuntakna, Daniel nuntakna tawh en nuam leuleu hang. Daniel a lian 6 a neu 22na sungah bang na gen hiam cih leh, i theihsa hi ei. Hih Daniel nuntakna i theihsa. Daniel pen kumpipa in ah thupi sa in ah, a lawmte sangin ah, a lawmte gel sangin ah amah pen tavuan na pia zaw in ah, na it zaw citciat se ve Daniel pen. Ahi zongin ah hih a lawmte gel in ah bang i ci tam aw, hong hek in ah, hong haza in ah, hong hek tak ciang Daniel pen thuman ngiat, Daniel pen citak ngiat. Ahih ciangah amau pen a mawhzon nading zong zong, Daniel pen mawh nading zong zong in. Ahi zongin ah Daniel pen amah a mawhzon nading pen aman mu vet lo, amau mu vet lo ahih ciangah, hih peuhmah hih Daniel mawh nading, ama thuman lohna, ama i cihtak lohna om vet lo ahih manin ah, hih pen bang cih leng amah kimawhzon thei ding hiam ci-in ah, a lawmte in ah a zon tak ciangin ah, hih pen biakna lam tawh hih leng pen amah pen kimawh kizong thei ding hi ci-in ah Daniel-te a lawmte gel in ah na na man hi. Tua tak ciangin ah a lawmte in ah kumpipa kiangah, kumpipa aw, ni 30 sungin ah hih nangmah mai-ah hong kun lo a om leh tuate pen pumpinelkai huang sungah khia ding hi hang ci-in ah amau na kikum uh hi. Tua a kikup tak ciangin ah kumpipa kiang ngen tak ciang, kumpipa zong thukim ci ni a tuam in ah. Tua a thukim tak ciangin ah kumpipa in laite hong hawm ta ci ni maw. Laite hong hawm ta in ah, tua tak ciangin ah Daniel zong amah thuman citak, a mawh ban nading khat zong kizong thei lo, kimu thei lo. Ahi hang, aman a thuman a thutak banah Pasian, i biak Pasian pen na bia tiuteu lai. Tua mun sanah kumpipa mai-ah a bia lote, humpinelkai, humpi khuk sungah khia kikhia ding a cihna mun panin ah Daniel pen thuman thutak bek tham lo, Pasian, ama Pasian, a nungta Pasian mah hong bia tiuteu, tua mun panin amaute in hong man uh hi. Tua hong man tak ciangin ah amaute in humpi khuk sungah hong khia, tua min gen ni. Humpi khuk sungah hong khia tak ciangin ah hih lai munah bang tha ngah mahmah ka hiam cih leh, Daniel in thuman in citak tiuteu in bangzah ta in ama i hoih loh nading ngen ta mah leh, mite in khoihkhoih ta mah leh, mite in susu ta mah leh, mite in hekhek ta mah leh, thuman thutak a amah a ding den hi hang. Mihoih ahih manin ah tua humpi in khuk sung na leng panin ah, mate, Pasian in honkhia hi zen ahi ve. Tha ka ngah dan maw. Tua ahih ciangah hih i Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh, thuman mi a thuakna a tam hangin ci, tuate khempeuh panin Topa in amah a hon hi ci ngiat e. Amen. Hih lai munah nakpi takin i mihingte i nuntakna sungah a thupit dan. Tua khit ciangin amah in a thuman mi pa kiangah a nguh khat zong kitan lo hi ci. Tuni hih lai munah Daniel zong a lakkhiat tak ciang, mate, a tua mah gen hi, a lakkhiat tak ciang a pum tungah themcik zong liamna om lo ci zen ahi ve. Pasian in a kepbit dan, Pasian in amah a zahtak mite, Pasian in amah a it mite, Pasian in amah a thu a mang mite pen Pasian in a kepcing tinten dan. Tua ahih ciangah Daniel pen bangmah vet ci lo hi ci mawk hi. Tua ahih ciangah i Lai Siangtho in zong, tuni in zong, eite zong, mate, tua bang dingin ah Pasian hong deih mahmah na na hi hi cih pen a thakin kiphawksak phapha nuam hi hang. A thuman, Pasian mai-ah midik na ngah theihna, Pasian mai-ah mihoih, mi siangtho na ngah theihna hi leh Jesu hang bek hi a. Tua khit tak ciang a nungzui in ah Pasian zahtak ding Pasian in deih hi. Amah zahtak mite deih hi. Tua munah Daniel zong na kihel ahih manin, Pasian zahtakin, citakin, thumanin, Pasian bia tinten ahih manin, Daniel zong bang mun ban munah kihek, kihek suk, kihek to in ah, humpi khuk sung na leng a kikhia in ah om ta mah leh zong, Pasian in a pumpi tung mal khat zong liam lo in ah Pasian in na na kem veve hi cih pen tuni in ah tha kipia nuam ngiat hi hang. I Pasian in i zahtak a, ama thu i zuih nak leh maw, hong kep tinten dan, hong hum tinten dan tuni takin ah tua thu ngen phapha nuam hi ing ci. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam nai ka hi hiam cih leh, tua khit tak ciangin ah Daniel pen amah a hekte maw, amah a hekte pen amah a kilakkhiat tak ciangin ah kumpipa in tua humpi sung a khiat tak ciangin ah bangci amaute pen, a zi a tate a khiat tak ciang amaute pen bangci kam kha suah zen hi ci zen ahi ve. Ute naute, i nuntakna sungah maw, nakpi takin ah zong lauhuai na dinmun zong om thei. Tua khit ciangin ah i Pasian pen a thei ciang bek hi lo a maw, taw, a thei ciang bek hi lo a, zahtak ngiat a, it ngiat a, a thupiakte a zui ngiat dingin ah Pasian hong deih ngaungau ahihna ngen phapha, ngen phapha nuam ing ei. Topa'n telsiamsak ngiat ta hen. Tua khit tak ciangin ah, 22na gen nuam ing. Topa in ama nasemte honkhia a, ama bel mi khat beek ngim kipia lo ding hi ci. Topa in ama nasemte honkhia a, ama a bel mi khat beek gim kipia lo ding hi ci. Amen. Tuni in ah i Pasian in amah i belh tentan ahih nak leh Topa'n hong kembit ding ahihna zong tuni in ah hih 22na sungah tuni kimu thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah bang gen nuam phapha ka hiam cih leh, i nuntakna sungah maw, zen ciang mahmah zong i pau ding, i ngamta ding, i hihkhelh ding tampi tak om thei e. Tuate munah i thumanna, cihtakna bek hi lo, bek hi lo in ah, tuate ei ci le sa tawh i zawh sawm a leh leh i zawh loh hun tam lo ding. Tua pen Pasian in deih hi. Pasian in a thuman deih hi, mate. Tua khit ciangin ah Pasian amah biak ding, amah mah i zahtak ngeungeu ding deih hi cih pen, ama thupiakte mah i zuih ngeungeu ding deih hi cih pen tuni in ah kigen phapha nuam hang. Tua khit tak ciangin ah tun a tungah tang 10na hong kahto leuleu ning ei. Tang 10na, 34na, tang 10na bang na ci hiam cih leh, humpinelkai khanglaite in kisapna le gilkialna thuak a ci e maw. Tang 10na, humpinelkai khanglaite in kisapna le gilkialna thuak a, ahi hangin Topa a zongte in na hoih a kisap uh om lo hi ci. Khatvei hong sim lai ning. Humpinelkai khanglaite in a kisapna le gilkialna thuak a, ahi hangin Topa a zongte in na hoih a kisap uh om lo hi ci. Hih lai munah humpinelkai khanglai ci e. Tuate in gilkialna kisapna, tuate pen ngaihsun lo cin, humpinelkai khanglaite pen amau a thahat penpen laitak uh e. A thahat penpen laitak uh, amau a duh a deih uh ngamsate na leng zong a man ziauzo, a thahat mahmah. Amau pen a thahat mahmah bek tham lo in ah, amau duhduh a ten zawh laitak uh ahi ve, humpinelkai khanglaite pen. Leitung ci le sa tawh ngaihsun neu. Amau kisapna nei kei le kilawm e. Khanglai hi ven, amau a ut ut a sep theih hun, a ut ut a bawh theih hun, a nek theih hun uh laitak uh hi. Ahi zongin ah kisapna le gilkialna thuak hi ci dih zen e. Maw, kisapna le gilkialna thuak hi ci. Mihing ci le ta tawh ngaihsun lem. Kisapna thuak kei le kilawm, gilkialna thuak kei le kilawm e maw. Gilkialna thuak kei le kilawm, kisapna thuak kei le kilawm e. Ahi hang, humpinelkai khanglaite gilkialnate thuak hi mawk e. Tua ciang kisapnate nei hi mawk. Tua ciangah i mihing nuntakna tawh ngaihsun leu cin, hiah hi thei lo. Ahi hang Pasian kammal in tuate thuak hi ci. Ahi hang bang na gen hiam cih leh, Topa a zongte in a hoih a kisap uh om lo hi ci. Hih lai munah Topa a zong, Topa sungah na hoih khempeuh om hi cihna hi ve. Amen. Topa sungah na kisap khempeuh, na lunggulh khempeuh Topa sungah om hi a cihna. Amen. Topa in tua teng khempeuh nei hi cih nopna hi ve. Ahi hang humpinelkai khanglaite in amau kisapna nei. Leitung ci le sa le a tuamtuamte i ngaihsut le bel kisam tawntung ding, lungkim ci om ngei lo ding, huaiham toto ding, huaiham toto ding kihi mai. Ahi zongin ah, ahi zongin ah Pasian a zongte, Pasian thu sungah pen kisap bang om, a hoih a kisap ci se lai e, hih lai munah maw. A hoih a kisap uh om lo hi ci. A hoih lo ci lo, a hoih a kisap uh om lo. Ei pen i deih pen a hoih vive, ei ve. Tuate a kisap uh om lo hi ci, ci ciat e. Pasian a zongte, tua ciang Jesu sungah, Pasian sungah na hoih bek om. Thupha om ahi ngiatna, i kisapte, i lunggulhte, i deihte om ngiat ahihna hih Lai Siangtho in hong gen ngiat hi cih pen tuni-in ah gen phapha nuam ing. Tua ahih manin ah hih Late 34, tang 1 panin ah tang 22 dong a omna sungah tuni-in ah a diakin ah mate, David kumpipa, David pen ama brand ahi ngiat mate, Topa phatna hi ngiat. Tuni-in ah tua ding zong kihawm sawn nuam ngiat hi hang. Amen. Topa phatna pen khat veivei ciang i tate bek ahi zongin ah, i kim i pam in hong gen ahi zongin mate, lawmte khat bangin bang ci hiam cih leh, tha le ka ngah mahmah, kei bang kisuang lua e, mawtaw a kibang sitset nih om hi ci e. Tua pen mawtaw a kibang sitset nih om ahih ciang khat pen siang sitset, khat pen nih na ahih ciang a siang pen a muh ni na, oi, tua hei ci thei lian hi ci e. Hi ci ngen nopna, i ngen nopna bang hiam cih leh, i nuntakna sungah mate, i zat e. Pawlkhatte amau brand pen sianthona na hi ding e, na thei uh hia? David pen ama pen Topa phatna hi ngiat. Topa phat ding hi den kei. Tua pen ama brand maw. Tuni tak ka hun zat pen ama brand hi ngiat. Na ciang a pawlkhat pen a bang ci ding a, mi telsiam ngiat e, mi telsiam ngiat. Nena siama hau nia ngen mah bangin ah pawlkhat pen hong pau limlim tawh i lungnuamsak ngiat e. Maw, ei i lungkham mahmah laitak kei bang pen tua dan khawng a siam lo na mi mah deuh kai ciang a. Khat peuh in ah, kei pen kamsiam lo lo na hang khat peuh in kamsiam hong hi na, ka lungsim hong hi hiathiat thei le ka lungsim pen dai dekdek i bang ne, dai hiathiat thei e. Tua ciang a tua dan a kam a pau hiathiat thei om e. Tuate amau brand ahi ve. Amau pen hi hiathiat a pau thei. Tua ciangin ah pawlkhat leuleu ciangin ah, i gen mah bangin mate, pawlkhat ciangin ah, kei bang ngaihsun kha, oh, i tate in ahi kei leh mate, i zi in ahi kei leh i pasal in ei pen bang a hong mu tam. Oh, mi Lai Siangtho khat khawng a muh ciang, oi, ka nu brand hong ci tam, ahi kei leh, oi, ka pa brand ahi ta, ei, khawng hong ci tam ci khawng ngaihsun kai ve. Tua ahi kei leh, a hanghang khawng mate om ciang, oi, i nu zong hang ei, i pa zong hang ei, hong hi vatvat khawng hong ci tam ci khawng. Tuni in ah nang bang na hi hiam maw? David in ah amah Pasian phatna hi ngiat e, amah a pen Pasian phatna sungah na khempeuh kicing a, Pasian phatna sungah, Topa sungah na khempeuh om ngiat, na hoih a kici i kisap khempeuh Topa sungah om ngiat ahih lam tel ngiat in ah, mu ngiat in thei ngiat bek tham lo in ah, tua thei ahih manin aman Topa zahtak thei, Topa thupiakte zui thei. Tua ahih manin tua bangmah in Topa in zong amah pen, amah a zahtak mite kimah ngiahphual sat a kep mah bangin, tunin nang le kei zong Topa zahtak a, Topa thupiakte zui a, Topa i deih bang i ngamtat zawh a ahih leh i kim i pam ah vantung mite in giahphual hong sat dingin ah, i kisap hunhun a tuate hong huh, hong panpih ding, hong koih ding hi cih pen tuni-in ah gen phapha nuam ing. Topa in mimal khat kim ciat a dingin ah thupha hong hisak ngiat ta hen. La i sa lai diam, la khat, la makaite na, la khat, hong teel unla, tua khit tak ciangin ah, Nu Niang No in maw, Nu Cin Deih hong pai thei lo ahih manin ah, Nu Niang No in ah tawpna thungetna hong neihsak ding hi. Lungdam ung ei Topa, tuni takin nangmah tawh kimukhawm dingin kong painate uh ah Topa ka zak thute uh manpha ngiat ahih man na tung lungdam ngiat ung. Aw Topa, hih thu manphate tawh Topa Pasian a nuntakpih ngiat ding le aw tunin ka zak uh kammalte Topa Pasian khat zong khahsuah het loin a nuntakpih ngiat ding na tate thupha hong pia ngiat ta in. Tun zong hih mun panin ciah ding ka hih manun Topa ka ciah nading uh lamkalte ah nangman mawtaw hawlnate ah kim le pamte ah nangman hong tonpih ngiat in. Zing ciangin na thawhkik ni zingsang hunte pawlpi mite a neu pen pan a lian pen dongin Topa biakinn ah kimtakin aw nangmah phatkhawm ding le nangmah maipha zong dingin le nangmah tawh kimukhawm ngiat dingin khatvei hong kaikhawm kik ngiat ta in. Tuni tak hunte nong zawhpihnate hangin lungdam thu ko in Jesu min suangin na khut kuang muanhuai a ki-apin thu ngen ing Topa Pasian aw. Amen.